Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап иахьатәи амш иналагӡаны зегь раҵкыс акрызҵазкуа ахҭысқәа ртәы ааркьаҿны. Ҳаԥсадгьыл афырхаҵа Альберт Гаспар-иԥа Тополиан дахьынхоз аҩнаҟны ихьӡ зху амемориалтә ӷәы аартра иазкыз аныҳәатә церемониа мҩаԥысит. Мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп аусмҩаԥгатәқәа. Мшаԥымза 1 инаркны ҳтәылаҿы афымца лашара ахәԥса шьҭыҵит. Уажәшьҭа фазак змоу ауааԥсыра 2 мааҭк ршәалоит, хфазак изызнеиуа 2 мааҭки 70 капеи. Инал Укаша ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Альберт Гаспар-иԥа Тополиан дахьынхоз аҩнаҟны ихьӡ зху амемориалтә ӷәы аартра иазкыз аныҳәатә церемониа мҩаԥысит. Ахҭыс иалахәын атәыла ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба, аерманцәа рхеилак ахаҭарнак Алик Минасиан, иара убасгьы ашкол хәыҷқәа, Тополиан иҭаацәа. Алик Минасиан иқәгылараҿы Тополиан ирҿиаратә усура иамоу аҵак ду наҵшьны иазгәеиҭеит, иара убасгьы Аҟәа ақалақьтә еизара Тополиан ихьӡ анаунагӡатәразы аӡбамҭа ахьрыдыркылаз азы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аԥыза-министр Владимир Делба Альберт Тополиан атәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы илагала азгәеиҭеит. Здесь уже были сказаны слова о роли и значении этого человека в освободительном движении, в освободительной борьбе нашего народа, об его участии в становлении республики. Он, безусловно, являлся одним из ярких и главных соратников первого президента нашей страны Владислава Григорьевича. И сегодня этот символический акт увековечения его памяти, я убежден, что оставит в памяти многих-многих наших поколений его путь, пройденный во благо созидания нашей страны. Надеюсь, что мы все будем вместе помнить его заслуги перед Отечеством. Спасибо. Мшаԥымза 2 инаркны 4-нӡа Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иазԥхьагәаҭоуп еиуеиԥшым аусқәа. Еиҿкаахоит астолгьежьқәа Аҟәеи, Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿи. Аинвестициақәа радыԥхьалараҿы аҳәынҭқарра ҭыԥс иааннакыло, атуризм аҿиара, атранспорттә инфраструктура, ақыҭанхамҩа иадҳәало азҵаарақәа жәпакы цәыргахоит афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысраны иҟоу аилацәажәарақәа рҿы. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ҳа ҳзы даара хҭыс дууп, ҳекономиказы хҭыс дууп. Избан? Раԥхьаӡа иргыланы зчин ҳараку Урыстәылатәи ауаа ааиуеит. Уи инаваргыланы абизнес иалаку ауаа аауеит, абанкқәа хадара зызуа ауаа аауеит. Убри зегьы иаҳнаҭоит убри аҩыза алшара рацәажәара, ҳара иҳалшо ҳпотенциал аарԥшра, ҳара ҳа ҳзы интерес змоу инвестициатә, економикатә проектқәа алацәажәара. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иалахәхоит хыԥхьаӡара рацәала Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи аделегациақәа. Аԥсны ԥхьаҟатәи аинвестициақәа захьӡу афорум зымҽхак ҭбаау ус мҩаԥгатәуп ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Сергеи Назаров. Хазы зхала зхы ныҟәызго ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿиаратәы ҳҳәозар, даара аԥеиԥш бзиақәа ыҟоуп. Сколлегацәа зегьы афорум ахь ааԥхьара рысҭоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Атуризм аҿиара иадҳәалоу астолгьежьқәа ҩба мҩаԥысран иҟоуп Очамчыра араион аҟны. Мшаԥы 2 рзы асасааирҭа «Черноморская жемчужина» аҿы аҩбатәи Аракьаҿы ақыҭан. Аҽазыҟаҵаратә усқәа мҩаԥгоуп, афорум амҩаԥгара ҳазыхиоуп ҳәа азгәарҭеит Очамчыра араион ахадараҿы. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Мшаԥымза 2 рзы Аԥсны имҩаԥысран иҟоу Жәларбжьаратәи аекономикатә форум амҩаԥгаразы аҽазыҟаҵаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рыҟны. Жәларбжьаратәи афорум хәҭак аилатәара ахьымҩаԥысуа Очамчыра ақалақь аҟны аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп ҳәа азгәеиҭеит Очамчыра араион ахада Алхас Кациа. Ҳахиоуп, уаҵәы асасцәа ҳзаауеит, ҳараион арҭбааны ган рацәала иамоу, нас, абри атуристтә потенциал убри иааҳартыр ҳҭахуп, нас иаҳзаауа асасцәа зегьы ауаа аднагалан, аамҭақәак ҿыц уи аганахьала Урыстәи иадҳәало, иахьынӡоу ҳраион убра хаҿы ааҳарԥшыр ҳҭахуп убри аганахьала. Алхас Кациа жәларбжьаратәи афорум ҳтәылаҟны амҩаԥгара Аԥсны аекономика аҿиаразы аҵак ду амоуп ҳәа азгәеиҭеит. Абизнес иадҳәалоу ауаа аауеит, иадԥшылоит ҳраион, абри апотенциал анырбалак, убри аԥхьан ҳазлацәажәоз, сезонтә аӡынрагьы, аԥхынрагьы, нас ашықәс аҩныҵҟа убризы аҭагылазаашьа аӡәы иаԥиҵар, уи алҵшәа бзиа ауеит. 10 цырак рҟынтә аӡыршы ҳамоуп, убри инамаданы убра абазақәа аауартәыртә иоуп, ашықәс аҩныҵҟа 12 мзы ауаа удукылартә. Очамчыра ақалақь уахьналало убла зыргәырӷьо 16 еихагыла змоу асасааирҭа «Черноморская жемчужина» асасцәа рыдкылара иазыхиоуп. Сегодня мы принимаем уже гостей из России, то есть они уже потихоньку прибывают сюда. Подготовительные работы нами были проведены загодя, то есть сейчас готовится только конференц-зал, а наш отель всегда готов к приему гостей, вне зависимо от каких-то мероприятий. Очамчыра араион аҿы имҩаԥысраны иҟоу астолгьежьқәа рызкуп Аԥсны атуризм аҿиара, аекономика ашьҭыхраҿы иааннакыло аҭыԥ. Адица Саӷариаԥҳа, Ахрам Џьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь иаҭаауа рылаԥш иҵамшәар залшом араҟа имҩаԥысуа аиҭакрақәа. Рхаҿра рыԥсахуеит амҩадуқәа. Уажәы аусурақәа реиҳарак мҩаԥысуеит ақалақь агәы иалсуа амҩаду аҿы. Араҟа атранспорт инаваргыланы ашьаҟа ауаа рызгьы аҭагылазаашьа бзиақәа ԥырҵоит. Очамчыра ақалақь Шьынқәба имҩаду аҿын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Ақалақь амҩаду хадаҿын ишьҭарҵоит ахаҳәцәа, еиҭарҳауеит апальмақәа. Араион ахада Алхас Кациа излагәеиҭаз ала, ақалақь ар иаҵәаразын иаахәоуп 75 пальма, Вашингтони иара убас Ҭырқәтәылантәи. Арҭ апальма ҵлақәа ақалақь агәы дырԥшӡоит. Иазгәаҭатәуп аамҭақәак раԥхьа араҟа аиԥш зеиԥшу апальма ҵлақәа 55 шьапы шеиҭаҳаз. Урҭ ҳамҭас ақалақь иеиҭеит амеценат Таифун Арӡынба. Араион ахада излеиҳәо ала, ақалақь ар иаҵәараз аусурақәа ирыццахоит. Убри аамышьҭахь абри аетап ҳшалгалак, Арӡынба имҩаду аҟынгьы убризы аусурақәа ҟалоит, уа апальмақәа ракәӡам еиҭаҳҳауа, абри амагнолиақәа ҳазыхьӡу, убырҭ авҵиаақәа ахәаны иҳамоуп. Апальмақәа ҳшрылгалак, убри амҩахь ҳаиасуеит. Ари амагнолиа шәасҳәар сҭахуп, Беслан Владимир-иԥа Бигәа ихатә ԥарақәа рыла иаахәаны аҳамҭас ақалақь иаиҭазоуп, 100 цырак рҟынӡа, нас араион иалшоит зегьы, уи аганахьала ахаҿсахьа еиӷьу рзыҳәан аусумҩаԥгара, амҩаԥгара ҳаҿуп. Ижәдыруеит, ари амшқәагьы афорум ҟалараны иҟоуп, урҭ асасцәа иааиуагьы, ҳаргьы нас раԥхьаӡа инархо абра инхо ргәы иахәартә, убризы аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Ақалақь ар иаҵәареи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ақалақь ахаҿра аԥсахразы акырӡа рыҵаркуеит. Арҭ аусқәа нарыгӡоит аҭыԥантәи аусбарҭақәа анормативтә актқәа инарықәыршәаны. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алхратә комиссиа хада Тҟәарчали Аҟәеи еиҭамҩаԥысраны иҟоу алхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы ҩыџьа акандидатцәа ашәҟәы еиҭаргалеит. Ешсоу Дочиа, Тҟәарчалтәи 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи, Геннади Ҵлаиа, Кәтолтәи аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада аҟынтәи. Абри атәы анацҳауеит Аԥсны алхратә комиссиа хада апресс-маҵзура. Мшаԥымза 1 инаркны ҳтәылаҿы афымцалашара ахәԥса шьҭыҵит. Уажәшьҭа фазак змоу ауааԥсыра 2 мааҭк ршәалоит. Хфазак зызнеиуа 2 мааҭки 70 капеии. Афымцалашара ахәԥса раԥхьаӡа акәны ишьҭыхын 2022 шықәсазы. Уи аахижьҭеи есышықәса маҷ-маҷ иацлоит. Ус еиԥш иҟоу ашьаҿа афымцанхамҩа аиҭашьақәыргыларазы ԥсыхәа змам ӡбамҭаны ирыдыркылеит аҳәынҭқарраҿы. 2026 шықәса алагамҭазы афымцалашара ахәԥса ашьҭыхразы аиҳабыра рхаҭарнакцәа ақәҵара рыдыркылеит, аха Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәан иазыӡбан хаҭалатәи ахаҿқәа рзы уи ахәԥса ашьҭыхра мшаԥымзанӡа аанкылара. Аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иҳәоит, ус еиԥш ашьаҿа ауааԥсыра рыцхыраара ишазырхаз. Ҵыԥх ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада идҵа инақәыршәаны, аӡынтәи аамҭазыҳан еиҳараӡак аҭагылазаашьа ахьҭақәа аныҟоу, ауаа ирацәаӡаны арԥхагақәа анҿарку, уи анаҩсгьы алашара ухы иҭнухуа ирацәахоит, убри зегьы еилкааны, афинанс ҭагылазаашьа ҳауаажәлар ртәы еилкааны, аҳәынҭқарра ахада Аԥсны аиҳабыра иҳадиҵеит, ианвар 1-азы иҟалараны иҟаз ашьҭыхра, алашара аганахь аанкылара. Уи хымз рынышьҭахь аҟаҵара. Уажәшьҭа ахьҭақәа цоит, есыҽнытәи афымца мчы, уигьы каҳауеит. Ушәараны иҟоу, ма иҟарахоит, ма хәыҷыкгьы еиҵахоит, избан акәзар. Аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иҳәоит, 2012 шықәса рзы шакәыз афымца лашара ауааԥсыра иахыршәаауаз ахәԥса анышьҭыхыз етап-етапла аус ҳазнеиуеит сынтәа. Урыстәылеи ҳареи ҳабжьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, иалыршан еиԥҟьарада афымца лашара аиоура. Афымца анхамҩа аиҭашьақәыргыларазы аҳәынҭқарра аганахьала иалшо зегьы ҟанаҵоит, иҳәоит Мышәба. Ҳарҭ Аԥсны аҩныҵаҟа ишаҳдыруа еиԥш, иҳамоуп шықәсатәи адефицит. Убри адефицит аԥыхра азыҳәан азҵаара анықәгыло, ҳарҭ иҳауеит Урыстәылантә хәыда-ԥсадатәи афымцамчы, аха уигьы азхаӡом, убри инамаданы ҳарҭ Урыстәылантә иаахоит. Уи апериток ахәԥса Урыстәыла иҟоу атарифқәа ала ҩынтә, хынтә инреиҳаны ҳтарифқәа аҵкьыс еиҳауп иааҳхәараны иҟоу афымцамчы. Убригьы иахҟьаны, иахьа ҳтарифқәа, Аԥсны аҩныҵаҟа афымцамчы аганахь атарифқәа иҟоу, уи иазхаӡом раахәара. Уи азоуп ҳтарифқәагьы ганкала ашьҭыҵрагьы изҿу. Ауааԥсыра рыбжьара афымца лашара ахәԥса ахызшәаауа маҷ-маҷ рхыԥхьаӡара иацлоит, уи еиҳарак иабзоуроуп афымца ԥхьаӡагақәа рықәыргылара, иҳәоит аминистр. Уи адагьы абраҟа иазгәаҭатәуп иахьа афымца лашара ахәԥса иацлазар, ауалқәа змоу ауааԥсыра уаанӡа иҟаз атариф ала ишыршәо. Ауааԥсыра рзыҳәан атарифқәа апрел 1-азы ишьҭыҵуазар, егьырҭ акатегориақәа рзыҳәан ианвар 1-азы ишьҭыҵхьеит. Уигьы иазхәыцнакәын изыҟаҵаз, избан акәзар, ауааԥсыра рзыҳәан аҳәынҭқарра ашьаҿа ҟанаҵеит, ацхыраара рыҭатәуп ҳәа. Афымца лашара ари тауаруп, иарбан тауарзаалакгьы аԥара хшәаалатәуп, уи ахаҭабзиарагьы ҳаракызароуп, убри азы ҳреспублика алашара ԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп, алыҵшәа бзиақәагьы аарышьҭуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Максим Горки идҳәалоу атурист маршрути амузеии Аԥсны иааҭыр рылшоит. Ари аҩыза аидеиа цәырҵит Алатәи Новгород имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциа Горки иԥхьарақәа рҿы. Аусмҩаԥгатә иалахәын Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахаҭарнакцәа. Аконференциа ҳазҭоу актәи ашәышықәсазы иҟаҵаз аҭҵаарақәа ирызкын. Ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи аконференциақәа наҟ-наҟгьы ирыцҵалахоит. Ииубилеитә конференциан, иаҵанакуаз даара ирацәан, избан акәзар, иара абри Урыстәыла адагьы, Белоруссиа, нас онлайн ҳасабла егьырҭ атәылақәа рацәаны иалахәны иҟаҵан, Белоруссиагьы алахәын, ҳара ҳалахәын, Крым алахәын, Иалтатәи алитературатә музеи, Чехов имузеи, ирацәан иалахәыз амузеиқәа, Санкт-Петербург, Москва, аиқәыԥхьаӡарагьы аҭахӡам, даара ирацәоуп, 80-ҩык рҟынӡа амузеи аусзуҩцәа мацара ракәымкәа, афилологцәа, аҭҵааҩцәа, аҵарауаа алахәын ари аҭҵаарадырратә конференциа. Хазы ирымоуп Мининтәи ауниверситет ҳәа ахьӡҵаны ахыбра, убраҵәҟьа акәын иахьымҩаԥысуаз абри аконференциа аартра. Аҩбатәи амш азыҳәан иҟан аԥхьарақәа, иаҳҳәап, аҭҵаарадырратә усумҭақәа, нас, иуҳәозар, ажәахәқәа ахьыҟаҳҵоз, ҳара уи Горки центр ҳәа, Горки имузеи-квартира центр акәӡам, Горки имузеи-квартираҿы акәын. Уброуп ҳаргьы, нас, сара, хаҭала сара ажәахә ҟасҵеит, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ҩынтә, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан ҩынтә иқәдыргылахьан Горки идрама аҵыхәтәантәиқәа. Убри аҵыхәтәантәиқәа адрама ақәыргылара иазкны сара иҟасҵеит аналитикатә ажәахә абри асекциаҿы. Иара убас Рада Аргәынԥҳагьы далацәажәеит Горки имҩақәа, атуристтә мҩа Горки дызнысыз, Горки хынтә даахьан Аҟәа. Ҳәарада, даара гәаҳәара узҭо, ԥхьаҟатәи уԥсҭазаараҿы акырӡа иухәо, насгьы апозитивтә, абас апозитивтә гәалаҟазаара узҭо акы акәны абас еиԥш имҩаԥысит арҭ амшқәа. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аԥшьаша, мшаԥы 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, ишәшьуеит, ақәа млеир ҟалап. ҽынла 18-23, уахынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.